Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence. Napasigurado si PNP, si kinatalget seguridad dito sa aming simbahan. Ito natin umayang Holy Week. Sigon, iti PNP, nakalatagan iti contingency plan para talang kariti activities iti simbahan. Ito natin umayang Semana Santa. Iti agdama sa Morogrugin. Iti panagsatusar iti Police Assistance Center kada iti highways para palang katilak by alalay ay papaay iti gobyerno nasional ken iti LGU. Iti biyan iti DPWH tumulong damit iti panapasigurado iti highways nga pagnaan iti umay pumasyar iti probinsya ti Ilocos Norte iti resto umay nga lawas na. Iti agdama ko na iti PNP at tanto pa iti tagbantay kada iti simbahan para palang iti panakaipaay iti seguridad. Dagitay bisita kangurunan na at dagitay agpapaay iti bukod tayo nga lugar. Imapilamit iti PNP kadagitay residente nga matapol iti panagananad iti panagmanmaneho at tumaliglikan iti disgrasya iti record namin iti Ilocos Norte Police Provincial Office naruway dagiti biruag traffic accident apat pasama ka intunggal Quaresma plus iti insidente iti panakalmes. Iti pa nagditingos kada iti baybay awen no River Resort. Mangnamnama ti INPPO ang PNP na sapa nga panagbalag iti publiko ket magistan iti bilang at iti agpaling nagbiktima iti disgrasya uno panakalmes iti reto nga Semana Santa. At ang tumat yung deploy iti tourist police nga sikaw nga nakabisikleta para palang kareto'y panakita iti seguridad iti publiko. Mangnamnama iti kapulisan ang babaeng direktor kesa alatapay alatalala kaya kasameten nawatak kalasada iti probinsya ang kaputo ng namayanda o basbasik na amang si umay kapupalang iti krisis iti petroleum products iti pagilyan nga Pilipinas. Kabayatan na dati meta chapel iti INPPO keta Mozart Tumet para kadato'y Lenten season kadang tumet dagitay Jesus of the Cross ang kasamaten iti pabasa ay papaay iti INPP o kaskirawen ngayon daan aramidan na bagaan met dagitay kamkaming iti pulisya nga naka-duty iti kalsada especially kada iti traffic enforcer na masabol iti pananad iti panaka-heat stroke ang kapupalang kadatoy na para pa niyang punan tas tumulang indasira iti pagkasidikalman matatayon iti dry season iti pagilan na Pilipinas. Dumampay hindi na iti petroleum products ang apektado iti panagpatrolya dito sa aming patrol cars iti entero nga probinsya ti Ilocos Norte. Damak lang manipod ti PNP Idol Dennis Alipio Tatak IFM IFM News.